Abono twi tini chwng kha tongthokma tei hamjakmani abo hai khe chini kha yapharmung khlaiwi chwng tini celebration khaikha. Tei o jagao chwng chini bubagrani mangthongo chwng chati mwchwk laiwi bono borom rwlaio. Abo hai khe chini oro phai manjak phaikha chini borom gwnang chini sir Biswajit Debbarma, Doctor Biswajit Debbarma. Bo bo haino chini tini chief guest wngwi sok phaikha. Chwng tabuk Dosram simi Khumtia hai rally khaimani yagulo paithago chini bubagrani mangthong o Reang chokni gana o chwng sok phaikha. Oro chini sir candle mwchwkmani yagulo chwng jotono candle mwchwk lainai. Aboni yagulo khe chwng paithak aro thangnai. Ambagwi phaidi tabuk sir no chwng kisisa bono kok kisa thainwi chini lukurokno kwcharnani bagwi chwng. Belai kheno hambai, puila swkang hambai mario je chini joto e-rickshaw chaloknai bodolno borok aswk naithok khe tini je gathering khaikha, aswk naithok khe tini ano reception khaikha, aboni bagwi bono belai khe paiphlaiya hambai, chini Prosanto bono belai khe hambai, bo ano malaikha, bini je khakchangma ano yapharkha, twrwk twrwk chwng close khai kok salaikha. Bisi, o bisi kwtalo joto Tiprasa rokno belai kheno kha kuphur yapharwi, rangchakni o jorano yapharwi jotono no khulumma tei hambai yapharo tei rickshaw tei auto obo wngkha chini pura social system ni kaisa backbone hinjago. Omo kwrwi hinkhe pura system bondo wngwi thango. Omo sara chwng pura social system no connectivity khlaiya. Hingkhe amoni bagwino e-rickshaw, auto, amo wngkha pura social system no connectivity ni main important role. Hingkhe desh, duniya system no swlainani hingkhe norokni sobse kotor naharmung tongna nangnai. Duniya no system no bebak jaga no protection rwna bagwi chini auto rickshaw, e-rickshaw. Chini naharmung, chini chaloknai rok, tei Tripura hasteo joto chaloknai rok, norok jotono Tiprasa thansa khai kwrwngwi tinini simi sara Tripura joto auto chaloknai rokni kaisa Tripura State Vehicles Organization. Abo Tiprasa thansani bwkhaktwi kaisa organization tongo, aboni kaitham bedek tongo, kaisa khe private car, kaisa khe gari malkhung kotor, tei hingkhe auto, auto rickshaw ni tei kaisa union tongo sara Tripura o. Hingkhe ang uansugo kha khlaio tei Tripura hani borok bo uansugo ADC Khumulwng amchai hingkhe Tripura ni kaisa important part, Tripura hani kaisa important part, je kono important samung o area o nango. Hingkhe aboni bagwi no tinini simi chwng declare khaio je Tripura hani jotoni slai office kotor Tiprasani habanok, Tripura State Motors and Vehicles Organization ni habanok norokni oro no wngnai tei norok oro minimum 20 jona employee norokni bisingtwi create wngnai. Jara BA MA pass khaijak rok je obono pura system no twi dulnani bagwi. Hingkhe tini oro sok paimani bisi kwtalo chwng ekta fruitful 2025 o Tripura hano kaisa changing tubunani uansukmung twi ang phaimani. Tripura ha 70 bosoro mungsa wngliya. Karon aro kono system kwrwi, chwngno twi duljakmani kwrwi. Tripura ha tini jora twi je choli tongmani je system, abo chini borokno, chini dophano mwthangnani bagwi ya, abo chwngno sokomornani bagwi totally system swnamjakmani. Aboni bagwino aroni chwng twrwk twrwk kagwi chini Tiprasa chwng bai chwng nahar laimani bisingtwi, naikol laimani bisingtwi chwng Tripura hao 2025 ni simi kwtal babe changing tubunani bagwi chwng tini oro bisi kwtalni kaisa hamjak laimani, ma laimani marini kaisa kuthum laimung oro chini bubagrani mangthongo tabuk chwng chini bubagra mangthongo khulumwi chini bwskang naharmungno chenglainai. Gasung nong to joto Tripura hasteni lukurokno koyo, borok jotono thansani bagwi ready tonglaio. Ei, mum phana bai dei. Mum na bai, mum na bai. Joto mum na bai. Na bai, na bai, joto kaisa kaisa na bai. Mum na bai dei, phana bai dei. Hambai chini Tiprasa joto lukurokno, chwng e-rickshaw, Khumulwng e-rickshaw driver rok wngwi, Khumulwng e-rickshaw society ni wngwi, chwng tini chini 1435 era chwng tring bisi kwtal hinwi manwi tongo. Abono twiwi tini chwng kha tongthokma tei hamjakmung, abo hai khe chini kha yapharmung khlaiwi chwng tini celebration khaikha. Tei o jagao chwng chini bubagrani mangthongo chwng chati mwchwng laiwi bono borom rwlaio. Abo hai khe chini oro phai manjak phaikha chini borom gwnang chini sir Biswajit Debbarma, Doctor Biswajit Debbarma. Bo bo haino chini oro tini chief guest wngwi sokphaikha. Chwng tabuk Dosram ni simi Khumtia hai rally khaimani yagulo bai bo chini bubagrani mangthong o Reang chomni gana o khe chwng sokphaikha. Oro sir candle mwchwngmani yagulo chwng jotono candle mwchwng lainai. Aboni yagulo khe chwng paithak aro thangnai. Ang bagwi phaidi tabuk sir no chwng kisisa bono kok thaisa thainwi chini lukurokno kwcharnani bagwi chwng sir. Belai kheno hambai, puila swkang hambai ma rwo je chini joto e-rickshaw chaloknai bodolno borok aswk naithok khe tini je gathering khaikha, aswk naithok khe tini ano reception khaikha, aboni bagwi bono belai khe paiphlaiya hambai. Chini Prashanto bono belai khe hambai, bo ano malaikha, bini je kha kuphur ano yapharkha, hwnkhe twrwk twrwk chwng close khai kok salaikha, oro sokphaikha. Bisi, o bisi kwtalo joto Tiprasa rokno belai kheno kha kuphur yapharwi, rangchakni o jorano yapharwi jotono no khulumma tei hambai yapharo tei e-rickshaw tei auto obo wngkha chini pura social system ni kaisa backbone hinjago. Omo kwrwi hinkhe pura system bondo wngwi thango. Omo sara chwng pura social system no connectivity khlaimaya. Hingkhe amoni bagwino e-rickshaw, auto amo wngkha pura social system no connectivity ni main important role. Hingkhe desh, duniya system no swlainani hinkhe norokni sobse kotor naharmung tongna nangnai. Duniya no system no bebak jaga no protection nani bagwi chini auto rickshaw, e-rickshaw abono joto main kotor. Chwng aboni bagwi chini naharmung, chini chaloknai rok tei Tripura hasteo joto chaloknai rok, norok jotono Tiprasa thansa khai kwrwngwi tinini simi sara Tripura joto auto chaloknai ni kaisa Tripura State Vehicles Organization, abo Tiprasa thansa ni bwkhaktwi kaisa organization tongo, aboni kaitham bedek tongo, kaisa khe private cars, kaisa khe gari malkhung kotor, tei hinkhe auto rickshaw ni kaisa union tongo sara Tripura o. Hinkhe ang uansugo kha khlaio tei Tripura hani borok bo uansugo ADC Khumulwng amchai hinkhe kaisa important part, Tripura hani kaisa important part, je kuno important samung o area o nango. Hinkhe aboni bagwino tinini simi chwng declare khaio je Tripura hani jotoni slai office kotor Tiprasani habanok, Tripura State Motors and Vehicles Organization ni habanok norokni oro no wngnai tei norok oro minimum 20 jona employee norokni bisingtwi create wngnai. Jara BA MA pass khaijak rok je obono pura system no twi dulnani bagwi. Hinkhe tini oro sokphaimani bisi kwtalo chwng ekta fruitful 2025 o Tripura hano kaisa changing tubunani uansukmung twi ang phaimani. Tripura ha 70 bosoro mungsa wngliya, karon aro kunu system kwrwi, chwngno twi duljakmani kwrwi. Tripura ha tini jora twi je choli tongmani je system, abo chini borokno, chini dophano mwthangnani bagwi ya, abo chwngno sukumornani bagwi totally system swnamjakmani. Aboni bagwino aroni chwng twrwk twrwk kagwi chini Tiprasa chwng bai chwng nahar laimani bisingtwi, naikol laimani bisingtwi chwng Tripura ha-o 2025 ni simi kwtal babe changing tubunani bagwi chwng tini oro bisi kwtalni kaisa hamjak laimani, ma laimani, marini kaisa kuthum laimung oro je chini bubagrani mangthongo. Tabuk chwng chini bubagra mangthongo khulumwi chini bwskang naharmungno chenglainai. Aswk nongthok joto Tripura hasteni lukurokno koyo, norok jotono thansani bagwi ready tongbaidi. Chini ko cashier. Cashier, cashier. Economy power, chini financial institution ma tongnai. Tini ang khoroksa Samir bumungwi Simnani, bo 250 kani rubber bagan tongo, bini 250 kani jaga tongo, resort tongo, hotel tongo, tar pore phano ang bono 65 lakh ni loan sanction khai rikha. Government of India ni kaisa scheme ni, 1 koti ni last o 65 lakh khai rikha. Bank o thangmani 5 lakh se loan nadi hinjago. Tamni bongkha nok kaha chikon tiya, dogan khulokjak se 1 koti loan mano, nini khetre tangwi maya. Sasa ang Ratan Lal Nath no bank bisingo nukha. O bongni a borok kaisa khub kwrwi bono khulum paio. Sir, ang auto painani, ano kisa rang rwdi, loan rwdi hin sao. Adha ghontar moddhe dite hobe hin sao bon asugwi. Udeng nai nai kha ang bo. Adha ghontar bising loan rwdi auto painani bagwi. Kagoj potro ulo se riphaidi hin sao. Bank manager.